Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Hurian itu hatta, lau masuk ma hita tu par minggu hatta di Arianon. Tapuji tu hatta maredde hita siap bukwede nomor 112 ayat sada sahak rodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardenggana taringo tu dosatta. Hamu aleak kadongan. Molo songoni dihaholongi debatahita. Ikut dohok dohita marsia holongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami na di Banua Gijang.
Mauliate ma rohanami Tuho, ala dilehoko anakmu nasasadai Tuhami, jala dipaluaho hami siang gonggoman ni sibolis. Hupangido hami matuho, sayramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami, jupang masa hasusaad dohot hagugutan. Say sesama dosa nami dohot pangalusyon nami, di hatam na badiay. Say parbadiay marohanami marhite-hite toddim. Jala pamasuk kami tuhang uluas sogot. Asa pujion nami hodisi, rodi sa leleng ni leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homma patik ni debata di minggutta sadarion, imana tarsura di patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna. Ay hona uhumna do sogot akka namarsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ay dinatar sosak, doho ditangiang, doho dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lau mangulahon na hobar tu patiknai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. I
tatopoti madosata nagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasesaan ni dosa dihalak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasahat tami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok nunga pola hujo guarmu au napunaho hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Hatani debata nagabe trupu epistel di mingguta sadarion. Ima dienet siap pesalmen bido 42. Mamuka sian ayak sada sahak rodi ayak 12. Tajahama marsika soring. Ede si pudaon sian aka anak ni sikora. Mauas doto diku di debata na mangului. Adiga petol hasau asahuida bohi ni debata. Molo sapala marningo tau disi. Jadi usema huhilala rohakku di bagasan. Nauduria unajolo rap dohut akkana torop. Manopot bagas ni debata, hu marsuara olop-olop, dohot puji-pujian rap dohot akka nalaho marari raya. Tukido rohakku di bagasan. Dibayani marningot doau diho sian luat martopiho Jordan, dohot sian Hermon, siad dolok misar. Alai di parbaga-baga Jehovah doa sini rohana, Arian,
Borngin pe saya memuji jala martangiang doau tu debata di hanguluakku. Nunga magopuhian holi-holiku lam diisahi akamusukku doau sai dipada dati nasida do ganu pare madok tuau di dia do debatam. Ima sahatna mertua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Taha tidakko maha porsiao tai songon na hita tidakko ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mopalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuo si Maria na gabe-gabean siat todi parbadia adorang soabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho di hasesan ni dosa doho di hatai na madok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate doho di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema edde pujian sian kor ina Kamis la diuduti ma NHKBP.
Tatangi homa titing na masa doho nanaing masa di mingguta sadarion. Mat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabegema tikting di mingguta sadarion, Minggu 22 Juni 2025. Romawi sada, guarni Minggu. Sadarion ima Minggu na parjolo dung Trinitatis, doho topi Minggu ditaluhon Yesus todi na jahat. Romawi 2, tikting na maragam. Sada, padidion na badia. Sadarion Minggu 22 Juni 2025 di parmungguan pukul 10 sadawip di patupa do padidion na badia tu opat halak ianakon ni Huriata ima sada. Eliana Lamtiur Doroti Butar-Butar. 2. Dean Ebenezer Pratama Sinaga. Tolu Evan Eduard Tiago Aritonang. 4. Natania Kristina Situmorang. 2. Pabagason tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma pangoli Yosua Tarihoran anak ni Amang Robin Tarihoran tubuh ni Inang Neriati Siringo-ringo ruas HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Dohot Oroanna Mian Artanami Sinambela Boruni Amang Parulian Sinambela tubuh ni Inang Nurmi Gultom ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Week 22 naung patupahon partupolon na di hari Sabtu 10 Juni 2025 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon di patupa di hari Sabtu 20 Juni 2025 di gereja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah masuk pukul siawip. Tolu panitia parheheon ama HKBP Distrik 21 Banten. Hobartu program HKBP Distrik 21 Banten tahun 2025 di patupa do parheheon ama tingkat distrik. Do mutusi nunga di patupa pelantikan panitia na niuluhon ni pareses HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin 10 Mei 2025 na hinasuhuton ni Tangerang Kota. Goar niaka panitia tajaha maditikting Minggu sadarion. Domu tu pangaradeon di patupa do rapat panitia di hari Senin 23 Juni 2025 pukul 10 wib di Sopo Saroha. Pinangido matusude panitia dohot koordinator Amas Sian Ganup Wik laho madohoti rapoti. Romawi na patuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Sada kunjungan gerejawi. A. Di hari Kamis Minggu tanggal 26 sahatu tanggal 20 Juni 2025 borha doen HKBP Tangerang Kota kunjungan rohani tu HKBP Yogyakarta na niuluhon ni Amang Padita Sardono Siburian STH. Sai diramoti tu hatta ma pardalanan nasida jala di pasu-pasu ma ulaoni. B. Di hari Jumat Senin tanggal 27 sahatu 30 Juni 2025 di patupa penguan Korama Huriado kunjungan rohani tu HKBP Bethesda Bonadolok Sitaka na niuluhon ni Amang Pendeta Sabar M. Manulang SPD. Sai diramoti tu hatta ma pardalanan nasida jala di pasu-pasu ma ulaoni. C. Di hari Minggu 20 Juni 2025 di Jalo Huriata do kunjungan kasih sian seksi lansia HKBP Kebayoran Selatan di parmingguan pukul 10 sadawib na niuluhon ni Inang Pendeta Romauli Siahan STH. Pinangido maharadeon ni punguan seksi lansia ni Huriata madohoti partamueon
dung sidung parmingguan di gedung sekolah minggu lantai sada. 2. Pertangyangan punguan Naposo Bulung Distrik Manang PND. Di hari Sabtu 20 Juni 2025 dipatu pada pertangyangan punguan Naposo Bulung Distrik Manang PND HKBP Distrik 21 Banten. Maringanan di HKBP Serang masuk pukul 10 pitu web. Domutusi pinangido matu Naposo Bulung asa madohoti ulaoni. Tolu seksi paropuan HKBP Tangerang Kota. Hobar tu parheheon seksi paropuan HKBP Tangerang Kota dipatu pada perlombaan merangkai bunga altar di hari Sabtu 20 Juni 2025 maringanan di Selasar Manang koridor gereja. Tiktingom managabi udangan tu sude peserta sian ganup wik nang pasurato diri manang mendaftar jala pinangido matu sude paropuan sian ganup wik asa parsidohot di ulaoni. Romawi opat diakoni manang pelayanan kasih. Sada ucapan selamat. Pangula nagok tiki parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh tusia puluh halak ruas nuhuriata. Dohot ulang tahun pardongan saripeon tu opa puluonom halak tu opa puluonom keluarga. Didok hata nitu hata saya dilehon matuho si subut roham jala pasahat nasa sakapmi pasalmen 20 ayat 5. B. Tuaka ruas nihuria natongon di bagasan parsahiton. Saya ditupako tuhata magogo dohot hahipason tunasida. Didok tuhata saya homa pamalum ahu aleja hoba asa tung malum hu hilala. Saya homa mangurupi ahu asa tung dapotan pangurupio naung ay hodo puji-puji okku. Jeremia 17 ayat 14. Songonima tikting di mingguta sadarion dia katikting naso jinahahon nuaing tajahama di buku acara digital na usaha tu grup wega nukwik molo adong akan nahurang takas di panuratonon doho di pajahaon di tiktingon tapatakas matu parhalado di wik tabe manang tu sekretarias ni huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta mapakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahon akahulaon na denggan di huria bain sangap goar ni Tuhani. Horas. Tatangihom ma ede puji-pujian sian punguan ama huria.
Tapuji Tuhata marede hita sia buku de nomor 20 ayat sada saharo di ayat 4 hu tapapungu peleata pelea sada A sada B doho 2.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom amang inang. Tajaha maturpuk di hita di hari mingguon, minggu parjolo dung Trinitatis, natar surat di Evangelium ni si Lukas bin Dualu, memuka sian ayat 26 sahatu 30 sia. Tapayut ihut ma amang inang. Marlayar nasida tuluat Gadara, todokon niluat Galilea. Asa dung tardarat ibana, dapot sama sadahalak isi ni hutai, partodi nahodar. Nunga nania lelengna, dang olo be marabit, jaladang olo mian dijabu. Di aka parbadaan do ibana. Alai disi di ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jala gogo ma suarana mandok. Marhua ho tuau Yesus anak ni debatana sutibul. Huelek-helek ho unang au arsahi. Ai didokon Yesus do todi nahodari ruar sian jolmai. Nunga jot-jot disoroi ibana, gabe diratei jala dibeakon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui to diido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonang. Disukun Yesus ma ibana, aise guarmu. Gabe didok ma loksado guarhu. Ai torok do todi najahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong madisi di robeani, babi sapungwa nabalga nama japali. Gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar matodi najahati siang jolmai dibongoti ma aka babii jadi marbubur ma nasa penguan babii sian rura tu tao laos mate mogap. Alai dung diida aka parmahani namasai maporus manasida di bari tahun mai di huta dohot di aka ladang. Gabe ruar manasida marnina naung masai idapoton ma Yesus. Jadi jupang nasida mahalak najahati marabit jala marroha hudul di lambung pak ni Yesus jadi hatahuton ma nasida. Alai akan namardidasa ido pabuahon tu nasida pangalaho ni hamamalum ni na sinorangan ni akka todi nahodari. Jadi dielek-elek saluhut pangisini luat humaliang Gadara maibana asa sumurut sian nasida. Ai biahaton situtudo nasida. Laos bongo tu parau maibana lao mulak. Di elek-elek halak nati nadikon nito dina jahatido ibana naeng donganan na ibana hian. Nian alai di palahodo ibana ninnama. Muli mahotu jabum. Pajojor masaluhut nabinahe ni debata tuho. Jadilah hodo ibana di bari tahun ma disandok hutai nasana binahen ni Yesus tu ibana ido sahatna. Amang inang nahina holongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus
Kira-kira adong do todi na hodar di partikian sinuai. Adong dua manginang goda. Iya ya. Adong do todi na hodar sahatu partikian sinuai. Jala memang adong dua kamang kainang disadainganan pakobasyon nami ate. Adong masada ina na merasa adong seperti penghuni lain di bagasna. Dirasa ibana ma adong na manjau ibana padahal lagi sendirian ibana di bagasi. Adong na menerupai suara buruna, adong na menerupai suara pangurupina alai dung dibereng dilului holan sahala na do di bagasna. Adong muse perasaan na ibana ima adong na bergerak sendiri, ya. Aka perkakas-perkakas di jabuna maninna. Dohot aka perasaan dang nyaman nasida di bagas nasidai. Jadi dipangido nasida ma inang romahamu tu bagas nami. Tangyak konco inang. Atau boy do diusir inang. Aka penghuni laini asa dame hami di bagaso. Songon seperti orang yang memang belum pernah menghadapi seperti itu akamang kainang. Kabe songon adong kesimpulan ai boy doau. Jadi marguru mahami tu sada senior na lebih berpengalaman. Taringot tu okultisme teh. Kehidupan yang berbau dengan kuasa-kuasa kegelapan, okultisme. Diteroi nasida mahami asa manorakon. Ia penghuni laini memang adong do sada gangguan doi nabinahen ni si polisi. Laho manggugai hapor seaon. Memang adong do namian di bagasi. Ale tarlungo bima di bagasan pikiran di julma nadong terpengaruh akibat si polisi. Jadi dok senior nami ma mang panditai memang ikon do adong kelepasan ya, pengusiran tarlumbo bima di bagasan debata Tritunggal. Jadi suku-suku nami na parjoli memang adong dua tea kamang kainang. Adong do sibolis di partikian sinuai. Di hasianganon. Laho mangagohon jolma na porsea. Ya. Jadi rodo hami tu bagas nasida rak martangiak kami. Dung martangiang husukun hamido buainang perasaan muna. Jadi dang pigaleleng merasa do ibana adong do peinang huilala hami. Alai tonginang totong mahamu margogo martangiang tu debata ya, karena hanya Tuhan sajalah yang mampu mengusir segala kuasa-kuasa kegelapan. Iya, mungkin hita pe heado membege dong nahalak isari saron nate. Isari saron do manang siar-siaron do. Oh, siar-siaron nate. Salah do nakina parjoli ate. Siar-siaron ya kan? Manang na dok adong muse na tersonggop doi. Nah.
adong dona didodoni ih, ya kan? Atau adong musai naman dokon nasi boli sondoi, ya. Adong do sia kita na hea berada di posisi seperti itu amang inang nasi boli son, nata songkop, ya. Beado hita, ya menghadapi sisa luhut nai. Apakah orang percaya yang sudah menerima baptisan yang masih hidup mungkin akan diganggu oleh roh jahat? Jawaban Naima sangat mungkin, ya. Alani marhite-hite turpuk sadarion aka amang kainang asabui mahita totong porsia di Yesus Kristus, ya. Alania si bulisi kapan saja menunggu kelemahan iman kita. Ya, tabereng mas yang turpuk sadarion aka amang aka inang na ginuriton Lukas, dakolan Lukas, ya, Markus, Matius pun menyaksikan bahwa Yesus berkuasa atas roh jahat di kota yang sama ima di Gerasa. Jadi molo si Lukason adong do sada kemampuan di ibana ima nambui mangubati ate. Jadi termasuklah sangat disorot karena dia memang sangat berfokus kepada hama malum di pardagingon. Jadi tiki di BG nasida bahwa Yesus boy pabalihon to dinahodar digunurit pon macai torang, ya. Di papatar ima ulau ni Yesus dakolan na pamalupon nasian parsahito nate. Jadi sebelum sahatu gerasa pe di tempat yang sedang kita bicarakan ini Marsian Kapernaum menggunakan perahunya nasida sampai ke Gerasa. Jadi di tongani lauti, di tongani danawi terjadilah badai yang membuat para murid merasa takut. Ale boydo di pamenak Yesus. Jadi di bereng aka siseanima gudang situtu huasoni Yesus Kristus. Dakkolan akan namar sahid di pamalum. Alai sahatu natinopa pe alam ciptaan. Gelombang yang sangat besar boydo di pamenak Yesus. Tabba musedung sahat nasida tu Gerasa onate. Tabba ma ima pengetahuan mereka taringo tu huasoni Yesus. Nama korhon kok halongangan dia kana torop tarlumubima akasisean. Jadi akamang kainang sian turpukon boydo adong opat hal na boy gabernungan dihita ate. Gabernungan dihita lahu patoguhon hapor siauta di sada guar nama cayuli ima di guar Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo akamang kainang sian ayat 26 saat ayat 27 ditada sibolis do ise Yesus naro. Ya. Bahwa sesungguhnya Gerasa adalah tempat pertama bahwa pertama kali Yesus datang ke Gerasa. Alai barita taringo tu Yesus nunga sahat. Meskipun secara tubuh Yesus baru pertama kali muncul di Gerasa alai barita taringo tu huaso manang
naniula ni Jesus pakobasio ni Jesus nunga sahat di luati. Gerasai masa daluat godang do isi ima aka halak Yunani halak Yunani. Jadi aka halak Yahudi itu sepertinya beberapa orang saja dan mereka merantau ke situ ke daerah Dekapolis. Di sini langsung jolma namartodi nahodari menemui Yesus ya. Karena bisa dikatakan karena itu adalah danau jadi agak jauh ke daerah permukiman ya. Di sini terjadilah alani di bereng Yesus sahalak namartodi hodaron memang sangat-sangat ya namanya juga orang yang benar-benar tersisih ya kamang kainang buah saibana tersisih alani di dodoni todina hodar ibana sadia lilingna ya sudah lama sekali dia meskipun dia sempat dikurung di rumahnya tetapi semua segala belenggu-belenggu itu dicampakkan oleh dia sampai tidak ada orang yang mampu untuk menguasainya jadi diluas semua. Dipilih todina hodarima ibana maringanan di perbadaan ya di daerah-daerah pekuburan seperti itu. Itulah ya tempat yang nyaman bagi roh-roh jahat ya. Jadi bisa dikatakan tempat antara pelabuhan Yesus turun dari perahu di Gedara itu bisa dikatakan dekat dengan daerah pekuburan. Jadi mulai tiki kita tahu todo mula halak jauh dia teh itu sangat-sangat anti sekali dengan orang-orang yang berhubungan dengan daerah-daerah yang berhubungan dengan kematian ya apalagi memang seseorang yang bisa dikatakan tidak kudus ya alani martodina hodar apalagi dengan pakaian yang sangat dijelaskan di sini ia partodina hodaron dang marabit ya begitu lusuh begitu ya kita tahulah seperti apa gambarannya manginang ya. Jadi dong pajupang nasida partodina hodaron dohot Yesus dia merasa sangat tersiksa ya. Dia merasa keberadaannya itu akan diganggu oleh Yesus. Karena Yesus sudah menyuruh partodina hodari harus keluar dari tubuh manusia atau orang yang dirasukinya itu. Kabedakino didok begitu sangat berteriak dia unang arsahi au dalam keadaan marsomba dia ya. Jadi tada si boleh sido Yesus dan dia memohon supaya Yesus tidak mengganggu kehidupannya atau keberadaannya karena dia sudah sangat nyaman di tubuh manusia itu dan sudah sangat nyaman di daerah perbadaan itu. Alai dang dioloi si polisi teh, dang dioloi. Meskipun sampai mertukap dang dioloi. Alane aha. Umar gado ima jolmana tinopana ya. Tuhan sangat menghargai kehidupan dan dia ingin menyelamatkan semua ciptaannya. Imana parjolo kamang kainang ditadasi bolisido Yesus. Napaduahon panadaon tu Yesus mangalehon haluahon ate. Dung dipakaluar Yesus jolmai sian tod dina hodari gabe adong maha mau ni roha di jolmai ya. Dia mengalami kehidupan yang baru. Langsung dilehon abid dinasida
langsung ma jonok ibana tu Yesus sampai-sampai ia hudul di Patna, ya merasa sangat nyaman. Ala dung di pakaluar to dina hodar sian ibana. Gabe naeng ma ibana mangihuton Yesus. Ima songon sada hamu baon niroha karena telah mengalami keselamatan sian di bata. Alani kamang kainang un manaboi tong tabahin di bagasan parngolot tate unang ragu hita dihuasoni Yesus Kristus. Ya, jangan pernah kita sedikit pun ragu terhadap kuasa yang dimiliki oleh Yesus. Alaniaha, Yesus adalah anak Allah, dialah Allah sendiri. Napatoluhon nabuai taida sian turpukon nakamang kainang umarga do di Yesus imangolu ni sasahalak. Ya, tidak boleh dibandingkan. Jadi di son puasa gabe di palau akan natoropi Yesus ise dona palauin. Aka halak Yahudi doi. Aka paramahani. Aka napunasa babii. Ya. Karena mereka merasa rugi. Yesus baru saja menapakkan kaki di gerasa langsung mati 2000 ekor babi. Ya. Adong mahali-hali nasida. Tidak ada kasih yang dimiliki. Dang naparjolo las rohana sida bui sada halak gabe malua. Dang di ihot to dinahodar. Ale pikiran nasida gabe ganggu bah molo songonod do terus Yesus di luar ton. Kerugian akan semakin bertambah banyak. Gabe di elek Yesus masa lau Yesus sian gerasa. Ya. Nabui taida sian turpukon akama kainang. Ikon adong maroha maita tu aka dongan nahumaliang ate. Terlebih ketika orang-orang tersebut berada di dalam keterpurukan, keterasingan, disisihkan. Jangan jadi kita merasa mengambil keuntungan dari orang-orang tersebut malah. Ya. Alena boy tawida umar gado ngoluni sahalak dibandingkan materi di Yesus. Makana tumago do masuk aka si bolisi si legioni di sahalak legion itu kira-kira 6.000 itu amanginang ya. Legion hitungan satu pasukan itu ya legion. Isi do guarmu legion gitu kan. Banyak 6.000. Ya, bisa kita sama-sama sungguh dia mapakilalan ni sahalak nate di dodonia ka ragam ni si bolis dengan yang marsurak lah, yang menyakiti diri lah, yang tempat yang gelap lah, enggak dan lain sebagainya. Ya. Tumagodo nasi 2.000 babi mate daripada sahalak jual alai aka Yahudi nama mekirohon materi mereka merasa rugi karena mati peliharaannya ya. Jadi napatuluhon margado ngoluni sasahalak di Yesus dak olo Yesus manang sadahalak pe malua ya sian pangaramutionna naing do sude halak badapotan haluaw. Akamang kainang ima natong tabuat di bagasan parngolot tate Yesus tidak ingin kita binasa ya.
Yesus tidak ingin kita binasa dan menjadi kita itu penghuni kerajaan kekuasaan kegelapan. Dang olo Yesus. Alani molo dang olo Yesus hitape unak kolo ate mengikatkan diri dengan kuasa-kuasa kegelapan. Orang-orang yang berpikiran pendek, orang-orang yang putus asa, orang-orang yang tidak berpengharapan, orang-orang yang tidak menerima keberadaannya, kadang itu gampang sekali dimasukin si jahat. Sehingga mereka mengingatkan diri dengan kuasa-kuasa kegelapan, gitu kan? Mau dihita haka halak batak. Terkadang kita merasa itu bukan gitu ya. Itu bukan kuasa kegelapan. Itu kan habisukon ni akahita do misalnya gitu ya. Misalnya saja lah aku sebut ya, molo dihuta dong do masa dope ditiki pakobasion nami di parpudia teh. Adong ma disadadak danak na baru tubuh poso-poso dibayen ma apa itu yang dipenitiin itu ya jaga-jaganya na. Adalah yang berupa dengan biji-bijian, batang-batang kayu, atau adalah yang berupa dengan nah putih-putih ya atau kain-kain yang isinya entah apa itu. Ya do berek kamu akamang kainang songoni. Ya do berek kamu songoni. Ya. Ya. Iya ya. Itu kan memang dikatakan kalau dulu sianopukta doi, na menjaga doi. Isi do na menjaga sasitong na. Na menjaga sian petir, na menjaga sianaha ya kan? Ika kapar bindot noan na sian opukta, tapi ya kita kan sudah ditiroi dengan firman Tuhan ya, yang menjaga kita ima Tuhan Yesus. Ada tuhor doi, ada tuhor. Ale mungkin nggak ditangi aku nate. Adong mana berupa gelang ya, gelang-gelang apa itu ya, yang benang-benang ya, adalah biji-bijiannya. Kulihatnya itu dipajak-pajak, dijual. Ya itu mungkin kita melihat itu adalah sesuatu yang biasanya itu. Enggak ada itu yang salah inang. Yang menjaganya itu. Nah itu kan godaan-godaan si jahatnya itu kan. Godaan-godaan si bolis doi. Baikon marbisuk maita inang, kan adong do tersurat buat muse hatan di debata. Jangan kita mengikatkan diri huasoni kegelapan. Meskipun itu sepertinya sepele akamang kainang. Adong muse alani gagu ni rohana, alani hamagoan nasida, mago mabarang nasida, neng manian dapot ibana, lau maibana. Tu napistar ate, tundang polisi, dang tu polisi, ale tu napistar, tu pardukunan ate. Sungguh dia do, ai boy do diboto. Itu kan cara-cara kita mengikatkan diri kepada kuasa-kuasa kegelapan. Kita percaya bahwa ada kekuatan yang lain, kuasa yang lain yang dapat menolong kita. Lau maita. Dang marna dapot sirokap mitodi akaya na kota. Lau hita tu pusuk buhit ya kan. Cari jodoh misalnya gitu. Dak kita teh, alakan doya teh. Ada orang-orang seperti itu, ada. Pengen kaya secepat mungkin, pengen bangkit dari bisnisnya,
pengenlah bagaimana, pengen menghancurkan bisnis orang lain. Pergi kepada kuasa-kuasa kegelapan. Itu namanya mengikat diri. Dan ingat, patik ni debata kamang kainang. Ya, kita tidak boleh percaya tuaka huaso na asing di langit, di bumi, di bawah air. Tidak ada kuasa yang lain selain huaso ni debata na ikon tamak pangasahon nate. Tidak ada kuasa yang lain. Ikon huaso ni Yesus Kristus do na tapangasahon. Na parpudia kamang kainang borhat mahita laho mamaritahon barita nauli songon parbue ni hapor siaot tate. Songon jolma naong dibersihkan yang sudah menjadi utuh. Partodi nahodar nenak ini yang mengalami kelepasan, yang mengalami kehidupan yang baru, naeng doi bana mangihuton Yesus. Ala didok Yesus dison maho baritahon ma tuluat nasig tuaka julma. Taringot na pinautu pani debata na binahin ni Yesus tu ibana. Dia ingin sekali mengikut Yesus, tapi Yesus mengatakan, beritakanlah apa yang telah diberlakukan oleh Yesus kepadanya. Sang soni peita kamang kainangate, kita pe tabaritahon mak. Kuasa Yesus yang telah menguasai kita. Yesus yang telah membuat kita mengalami hidup yang baru. Kuasa Yesus yang telah memberikan sukacita kepada kita. Ketika kita sepertinya dirantai dengan kegelisahan, kecemasan, dirantai oleh pengalaman hidup yang pahit atau segala keterpurukan. Tapi ketika Yesus mampu melepaskan, kita mengalami sukacita yang baru. Mari kita memberitakannya kepada orang lain. Dimulai dari orang di sekitar kita, keluarga kita, kepada orang-orang yang semakin banyak. Songoni nang naidok di parpesalme nate naung epistel nakin tajaha di ayat na parpudi haposima debata sai pujioku do ibana. Ya. Ketika Tuhan telah melepaskan kita, jangan sampai itu hanya bagian kita. Mari kita juga puji Dia dengan memberitakannya kepada orang lain. Jadi mau lihatema tuaka suara-suara na macai merdu, macai baga kate. Ya. Kalau kita ngelihat pengumuman ini jadi segar kita ya. Jadi pengen beli jeruk nanti kita pulang dari sini ya. Karena baru bajunya oren-oren. Jadi kayak nambah imun tubuh ini ya. Meskipun kita tidak makan jeruk, tapi kita nambah vitamin C-nya ya. Iya kan? Vitamin cinta. Cinta Yesus yang telah menguasai kehidupan kita. Seperti rusa rindu sungaimu. Epistel yang tadi juga kita baca ya, yang diambil dari Akainang Parari Kamis ini. Mari kita memang merindukan Tuhan Yesus di sepanjang kehidupan kita ya Manginang. Mari kita senantiasa merindukan kuasa Yesus. Kita rindu untuk bersada bersama-sama, berinteraksi, bersekutu dengan Yesus. Manginang, tidak ada waktu, tidak ada tempat yang khusus untuk bersekutu dengan Yesus. Di dia peta ho boy dohita bersekutu dengan Tuhan Yesus. Martangi ya kita. Kita puji Tuhan. Tidak ada larangan kita memuji Tuhan ya. Marilah kita rindu menyembah Tuhan
karena Tuhan Yesuslah segalanya bagi kita. Song nipe sianak kaama ya, aka ama naung siap donasida tubuh napa sogit lau memaritaho nate. Kemurahan Allah yang begitu besar, kemurahan Allah yang telah membuat kita mendapatkan kehidupan, kuasa maut telah dikalahkan oleh Yesus. Neng dibaritaho natsida macai merdua teh. Ngasih apa mu tubuh nas poso kita teh kamang. Sehat-sehat mau di pardalanan nanti. Unang lupa buan oleh-oleh. Apalagi barita naulis yang nasida teh. Sianak kadongat tak saha porseaon. Betapa luar biasanya nanti mereka akan menyambut amang inang. Amang ya, aka amang di sana. Semogalah baik aka ama maupun Huriana ditopot nanti dan juga kita di sini memang setiap saat ketika kita mendengarkan firman Tuhan naung tabege hatani debata ikkuna dong do hamu baon di bagasan nguluta ya. Ikun boy do hita mandok ngoliate. Kita persembahkanlah persembahan hidup kita ini sebagai persembahan yang hidup yang berkenan di hadapan Tuhan. Songon panjowon ni ende nakin na dibuan kor ama ni huriata teh. Dua lagu yang juga dikumandangkan yang sudah dilatih selama bertahun-tahun ini ya. Iya kan, sudah bertahun-tahun kalian latih ini kan. Yang akan ditampilkan juga di Jogjanya kalian nanti. Iya. Jangan lupa juga oleh-oleh ya. Oleh-olehnya ya si rokap niton dia lah kalau ada ya. Kalian maksudnya bukan aku. Masak aku. Ya. Semoga kalian dapat nomor-nomor yang baru ya. Yang cewek dapat nomor cowok yang baru. Yang cowok dapat nomor cewek yang baru. Jangan sia-sia kalian ke Jogja ya. Harus ada yang nempel lah ya. Setuju dua muak kamang? Iyalah ya. Ada bertambah persaudaraan dan ya. Ya mau lihat mak yang juga telah mengajak kita untuk merenungkan ya. Memang kalau nyanyian tadi bisa kita refleksikan sebagai bagian yang pernah kita hadapi ya manginang. Tabodo di bagi hamu nakirkan edeni korna posotai. Ya dinamikanya udah ada, kelembutannya, apanya juga sudah nyampe ya. Tapi isinya lah ya, isinya ya. Dalam mara bahaya yang mencoba mengancam, rasa takut, rasa cemas, rasa sedih, itu memang terus-menerus ada silih berganti mendatangi kita. Alai molo di bagasan Yesus, dia bukan hanya menenangkan, tetapi dia melindungi, memberi kekuatan dan memberi pengharapan. Semoga 3 lagu yang tadi, 4 lagu yang tadi kita dengar itu semakin menambah iman kita, pengharapan kita bahwa Yesus benarlah segala-galanya di dalam kehidupan kita. Atong tahapor siaima Yesus Kristus di bagasan parngolota, AHP namasa di bagasan parngolota ke amang kainang tarlumobi ma na berhubungan dohotodi na jahat ya akatodi sibolis akatodi na hodar taluhon mai di bagasan goar ni Yesus Kristus ya. Karena setiap orang percaya diberikan kuasa dalam Matius 10 ayat 8. Setiap orang percaya, setiap murid diberangkatkan, diberikan kuasa untuk menyembuhkan segala penyakit, untuk mengusir roh jahat, untuk memberitakan kabar sukacita. Jadi jangan ragu amanginang, jangan ragu bahwa kita bisa mengalahkan si bolis itu.
dang boy hita mabiar tu sibolis ate ikon sibolis tu na mabiar tu hita ya, karena ada Yesus di dalam diri kita. Yesus menaklukkan segalanya, bahkan sibolis itu bertekuk lutut di bawah Yesus Kristus. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dipaingot todo hami iyaho namarhuaso di bagasan parngulon nami jaleboido ditaluhoko nasa gogo nadong di portibion tarlumobi ma gogo ni sibolis. Tuhan saya anggiat ma boy lam toguha porsion nami marado poko dao mahami sian tahi ni sibolis tahi ni si parjahat ali Tuhan ala totong homian di bagasan diri nami ngolu nami. Tuhan Yesus Kristus di bagasan tikiona ale Tuhan rap martangiang dohami mangido mangelek hami tuadopanmu nabadiai ale Tuhan. Mangido hami asahoma Tuhan napa malupon aka amanami inanami na di bagasan parsahiton. Huguari hami male Tuhan nasa na di bagasan rohanami pikiran nami na hinaholongan ni rohanami ale Tuhan. Tuhan homale Tuhan na mandauni pamatang nasida na marsahit lehon Tuhan hahi pason songsoni pe Tuhan ruas ni huriam amang hutal hutauruk amang Nelson hutagaol inang Sintua Masri borulumban toruan Cesi Mailona manurung Hector manurung Givana Emiko Aritonang Chelsea Francisca Purba Lesia Nenggolan Inang Aroma Frida Girsang Inang Sintua Eva Borusiahaan Dot Inang Sinur Heni Borusiahaan. Tuhan pamalum manasida marhite-hite huasom akaubat si panganun sinumon peali Tuhan pasu-pasu mai parhitian muile Tuhan makorhon hai pason di pamatang nasida song sepele Tuhan aka anak ni huriam nanaeng manjalo pamasu-masuon ima keluarga ni ima Joshua tarihoran dohot mian artanami sinambela homale Tuhan nama masu-masu nasida manjoloani sude aka sinakap ni rohana sida ale Tuhan asaboy ma mardalan dohot denggan dohot Tuhan pangido hami pargogoi ma ka panitia parheon ama naung pinabangkit ale Tuhan homale Tuhan nama masu-masu nasida tarlumobi ma huriamon ama HKBP Tangerang Kota gabe bolahan amak ale Tuhan lehon ma Tuhan hasadaoni roha ho ma Tuhan manjoloni saluhutna asaboy tiur saluhutna ale Tuhan akan nariko tu ulaonon ale Tuhan totong mahole Tuhan na mangalehon akan narikoti asaboy terjadi lancar sude aka programon ale Tuhan song senepele Tuhan akan naposo HKBP NHKBP Tangerang Kota nanaing kunjungan rohani itu Yogyakarta HKBP Yogyakarta dot amanami kor ama HKBP Nihuriam naing borhat tu sitaka le Tuhan HKBP Bethesda totong mahole Tuhan na manjoloani lakana sida saboy sahat di bagasan hahi pason sonang ni roha pajupang dohot aka dongan sahuria di san ali Tuhan joloani lakana sida laho mulak dohot laho borhat pe ali Tuhan anon
Tuhan Yesus, totong maho ale Tuhan, nama masu-masu, sude aka pangulani huriam, namar tohonan, dohot naso martohonan pe ale Tuhan, totong maho nama niroi, lehon, habisukon, hatauon, lau memuji pasangap guarmu, nabadiai ale Tuhan. Soang sone pale Tuhan, dison adongdo, opat keluarga, namambuan, opat yanakon nasida, masing-masing ima laho menjalo baptisan kudus ale Tuhan. Tuhan, ho mana masu-masu natoras na membuan dak danakon asa boi di parmudu-mudu nasida yanakon nasidaon asalam manada jala marhapor seaon natugu diguar ni Tuhan Yesus Kristus sipalua nami. Mulai atele Tuhan Yesus Kristus, julma pardosa dohami ale Tuhan, jala hobar tulomoni rohamdo nasaut di bagasan parngolon nami. Mangasahon guar Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Marende mahita, tuhut papungu pelean padua. Musuh tak ikut taludo,
Hakamang kainang mian mahita ditikyon sa hatu ujung ni parminggota te unang adong namulak siya kita ay tauduti parminggota ima ulaon padidion na badia. Masuk mahita tu sakramen pandidion na badia. Martang yang maita. Ale amanami na di banua gijang, narodo hami tujolom mamboan akadak danakon. Say asi maroham, jaloma nasida, gabe anakonmu. Pasu-pasu jala pargugoi ma nasida, mangyahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan namambuan dagdanak si didionon, tangihon hamu hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisiana, podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dot anak doton di porbadia. Ajari hamu manasida mengaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan, alay na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus. Adong maka namambuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa dijama, alay dipicang akasisiani mana mambuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus sogo marohana, didokma loas hamu ma akadakdanaki rotuau unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajao ni debata. Natutu nahudokon tu hamu. Manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana manjalo harajao ni debata. Dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki di apehon matangan natu nasida mamasu nasida atong hati dakon hamu majolo hapor syautai. Atong alusi hamu mah hatana husukunon na parjolo dipangido hamu nuaeng didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsiaan muna alusna nom paduahon beha na olo do hamu memodai anak kon munaon
asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusna apatuluhon na olo dohamu marsulu nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat ma nasida tu debata marhite-hite pandidion na badiai romahamu. Ale Eliana Lamtiar Doroti Butar-Butar. Hudi di maho tu bagasan guar ni debata ama, doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Dean Ebenezer Pratama Sinaga. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ale Evan Edward Tiago Aritonang. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Selamat ya nang aman. Ale Natania Kristina Situmorang. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramuti debata maho di habongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Martangi yang maita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah pasat hami akadak danakon tuho. Jala dijakuk kodo nasida gabe anakonmu marhite-hite pandidion nabadiai. Asa masuk tuhuliak nihala Kristen nasida.
Di tanoon jala gabe panean di hanguluan na saleleng ni lelengna. Asi maroham dohot di akan atoras ni dakdanakon. Saya pergogoi jala ajari manasida manogunogu dakdanakon tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaonmu. Amin. Jongjong ma sudah hita, ruas ni huria, marende mahita, sian buku ende nomor 146 ayat 6. Tatangnya koma peleata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroa ni saluhut silion lehon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masia nani lehon mi tu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabe wap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parasea kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohan nami marhite-hite tondim asalam hutada hami godang nislion lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok maulia te tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut mulomoni roham di Banua tonga onsongo na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasar honma damena tutondim.